Puilano jotono no kha kaham. Miya 20 tarik June kaisa social media tai YouTube twi khai khoroksa Bikash Debbarma mungwi chini Bubagrani mung khuwi bo je kok samani abono kisa phiroknani bagwi nangwi tongkha. Tamni hinba chwng Bubagrani logio tongwi samung tango. Khe Bubagrani sakao jesa kok saka khaino chini kha nango, chini kha yogo. Aboni bagwino ang i kokno phiroknani bagwi tini teisa nongni bwskango phaikha. Khe puila o no kok phiroknani swkang o Bikash Debbarma tamo saka, abo norok kisa khwnai naikaradi, ang bini text tabuk pori khwna rinai. আজকে পাহাড়গঞ্জে মহারাজ আর কি টিপিএফ মিলে বলছে যে NGO non political party, আজকে তারাই গত দিন বড়মুড়াতে রাস্তা রোকো করে সারা ত্রিপুরায় যে একটা খারাপ পরিবেশ সৃষ্টি করতে চক্রান্ত করছে। রাজা কোথায়? রাজা আছে? আজকে রাজা আছে? রাজা তো নেই, রাজা নেই। এখন গণতন্ত্র, গণতন্ত্র দেশ, রাজা নেই। আমরা তাকে ধিক্কার জানাই। Mongkha miya Bikash Debbarma media twi je samani kok buma. Ang tabuk sanani naio, Bubagra kunu jaga lama bo kasuya, lama kasu tini bo thangya. Hingkhe Bubagrano tangwi bo target khlaiwi tini o kokrokno saka, abo chwng bo clear khlailiya. Ahai phano chwng saimano, bo khoroksa kaisa rajnotik bodolo bo gwdaljak, tamni hingkha kai bo sal kolokma ba tabwswk jora bo kunu focus phai maya wngwi tongkhana, peplawi maya ta politics o. Aboni bagwi phano wngwi mano, tai kaisa hingkhe bwskang ADC chongmari o, jahate khe bo abo je party khlai tongo, a party ni ticket manani bagwi, a mothani okrani attraction ni bagwi hoito bo o kokno sawi mano. Kintu ani chini kok wngkha, nwng jesa political party phano khlaidi, aro chini kunu kebengmung kwrwi, Bubagra bo kebengya, chwng Tipra Motha jara khlai tongnai, chwng jara Bubagrano hamjaknai, chwng kebo kebengya. Nwng nini party no nwng khlai tongdi. Kintu nini political career no nwng tisanani bagwi Bubagrano le nwng tangwi hamya hinwi sana ba? Bubagra le nini bagwi tamo saka ba, tamo hamya hinkha Bubagra? Nwng abo le tangwi reply riya? Omtwi hai kheno swkango bo Monihar Debbarma khoroksa Bubagrani mungwi hamya samani olo bo nakar sankha, Bubagrano phone khlaiwi je bo media o bo rikha je bo nakar sanmani. Hingkhe ang kha khlaio je miya je Bikash Debbarma bo je samani, bo je bul khlaimani, bo je kok hamya samani, bo Bubagrani thani nakar sankha kai bo nakar mannai. Abono ang naio je chini bisingo jahate walaimung phaiya twi khlaiwi nani bagwino bo omtwi kok hamyarok thinango ta satun ebong bo Bubagrani thani bo nakar santun. Ang tei kaisa sana naima hingkha kai tabuk Bubagrarokni sason kwrwi kha, omo thik. Kintu mol mol to Tripura hasteo chini Bubagra ni sason tongmani, chwng Bubagra ni sason no tongwi phaimani. 1949 ni 15 October o Tripura agi o independent tongmani, abo chwng Bharat ha kotoro join khlaikha. Aboni pore no chwng democratic country o chwng sokphaio, ebong chwng tabuk democratic parliamentary system no gosiwi no chwng o Tripura hindi ba India o hindi chwng tonglaijago. Kintu tini je rajtontro paithangkha, sason paithangkha hingkhe no raja kwrwi hini wngya. Raja tongo, sudu chini Tripura haste simiya, tini Bhutan o tongo. Bhutan o tabuk democratic system phaikha, gar democracy cholo, ahai phano aro tini raja tongo, ebong bono jottoni kotor borom rwi tongo. Tini Thailand o tongo, Thailand o bo tini democratic phai sok paikha. Hingkhe aro bo tabuk bo Bubagra no no ba aroni raja no no jottoni borom kotor rwi tabuk bo aro khlaijagwi tongo, manijagwi tongo, khulumjagwi tongo. Omtwi ahai Nepal o bo tabuk tongkho. Hingkhe omtwi hai khe sara prithibi o, even including Britain o bo tabuk bo raja tongo, rani tongo, hingkhe khe aro bo tabuk bono borom rwui tonijago. Hingkhe oro raja kwrwi, raja kwrwi, raja boro tong omo ya. Raja ki gonotontro no mani ya diba? Raja bo gonotontro no mani ble. Raja ki gonotontro ni against o kok thaisa ba da saka? Khe tini oro gonotontro desh, ongko desh hinwi sanani to kok kwrwi. Raja jodi gonotontro ang mani ya hin sakai se nwng omo gonotontro desh ba omtwi hinwi sanani ble. Hinkhe Tripura haste no sabo, Tripura hani borok rokno sabo phiyogwi maya, abo laibuma se kok sao. Abo laibuma ni bo tamo mari tong, abo se kok sanai. Chini bubagra, chini dophani bagwi tamo khaikha, tamo sacrifice khaikha, bini le mari kwbangma tongo. Abo kisa ang khurchai sanai muchungo, omo wngkha je 23 bosor Mizoram ni chini dophani borok rok oro Kanchanpuro phai tongmani, tini bubagra no naikolwi aborokno kaham khe chethorwi naimani, aphuru borok kok salaimani bisingtwi central government, Mizoram government, tei Tripura government, tei bisi specially oroni chief minister bai kaham khe kok salaimani yagulo tini abo kaisa somadhan wngkha. Tini bo NRC case khlaikha, hingkhe kai NRC case khaimani yagulo tini bono Congress ni hoite bo All India Congress ni bo secretary tongmani, tei Tripura ni bo president tongmani. Bono saka, "Nwng NRC case withdraw khlai di, eba khe nini Congress ni president yakar di." Bo sacrifice khaikha, Congress ni president no yakarwi rwkha, chini dophani case, chini dophani hamari ni bagwi. Ha, oroni jara illegal migrant, ta Bangladesh ni phai tong phaino rwkhlainani bagwi bo tini sacrifice khlaiwi Congress ni president yakarwi rwkha, tei bo NRC case no bo twi tongo. Ka o NRC case o tini BK Rangkhol, ang Ranjit Debbarma, Sunil Koloi hai kwbangma borok bubagrani logi tongo, ebong Tipra Mothani joto borokno tongo. Khe omtwi hai kheno chwng tini CAB, khe wngkha o bo chwng wngkha bubagrani logi tongo, Tipra Mothani joto adong no tongo. Khe aboni bagwino ang paithago o kokno sanai, bubagra kunu Tipra hasteo kunu kharap poribesh khlainani bagwi kunu samung tangya, tangla, Tipra Motha kunu dino omtwi kharap poribesh ba oro walaijaknai kunu samung ba kunu dino tangla, tamo hinkha khe chwng bubagrani kok bai cholio, bubagrani kaman bai cholio, bubagra o COVID-19 o tabuk sobse bisi wngkha je chini borok biyalo kwlai tonglaikha. O jora Tipra Mothani siklarok, specially siklarok, tei student rok, tei onyono jara senior rok, borok jottono chaitok laikha, borok bai khe chubanani bubagra ni chubachu manwi bo maya bo rang thumlai je mantwi khe wngkha bubagra phatarni hasteo jara kwchai tongnai borokno Tripura hasteo tubunani bagwi je chaitokmani, je chubamani omo to Tripura hasteni borok rok wngkha jotono nugwi tongo. Sutrang bubagrano hamya ta sadi, ang Bikash Debbarmano koijao, nwng bubagrano nakar sanai nini kokno rosawi naharnani bagwi. Hambai jotono no.